Eh ben, bonsoir à tout le monde et bienvenue ce soir sur Kanal Austral Télévision dans l'émission i apèl Parole d'artiste. Oui, l'émission ke mintnan zot i koné, Parole d'artiste, lé la dopi pa mal d'ané. É sèt partikilarité de se Parole d'artiste ke nou fé isi kèlkefoi a Bassin Labou, la, sé in émisyon ki apèl En presque intimité. Alor, zordi, eksépsionèlman, mi lé pa an prèsk intimité, mi lé an total intimité parske mi néna dé bonom a koté moin. Mi néna Lulu a koté moin. Koman i lé, Lulu ? Ah, ben, lé gayar, moin lé kontan, moin lé la, hein, lé kou la, lé gayar. Lé gayar. Ah. Mé par kont, ou pa amenn in shapo pou moin. Vèr, zone, rouz. Shapo, ou koné ? Ben, mi néna lo rouz, moin, koman lo vèr, lo zone. Apré, nou néna osi Gilou avèk nou. Gilou, tout lo moun i koné. Gilou, koman i lé ? Té lé la, bonsoir tout La Réunion. Ben, gro big up pou Kanal Austral, lé la, kontan moin èt la osi, moin. Gilou, ke lo bonom i marsh la tèt dovan toultan la. Oui, ben, lor i ral amoin. Ouais, ouais, ouais. Lor i ral amoin par dovan. Lor i ral dovan. Ben, i ral amoin dovan, i ral pa moin dèrièr, i ral amoin dovan. Mé lé bien antouré, hein, aswar la, parske mi lé antouré avèk dé zartis, hein, é lé zartis i port in Z, hein, zot i koné, hein, parske défoi i mèt pa dé S a la fin dé mo, i mèt dé Z, parske a La Réunion, défoi i pé mèt dé Z a la fin dé mo, hein. Oui, parske kan na bonpé i mèt Z osi. Ouais, ouais. Poukoi la ranplas lo S par in Z ? Koté, ben la, mi koné pa, parti tro lékol tro loin. Amoin, la plito la pèsh kamaron, sa tang. La, ou va di amoin koman i trap in tang, koman i trap in kamaron. Mésyé parl amoin Z, E, F la, mi koné pa. Ou koné pa ? Non. Lulu, pétèt ou koné parske Lulu i ékri in bonpé, li. Ah, non, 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 hein, zafèr konmsa, mi koné pa sa. Mé Lulu, ou néna in gro kayé lé vèr, é dan se kayé vèr la, néna in paké zafèr lé ékri. Di ben, ah, ou mèm la ékri sa ? Ah, oui, mé sa dépan koman la ékri. Koman la ékri, ou ? Ou la ékri an fransé ? Bah non, pa an fransé. Lulu, la di konmsa, rogard lo papa, kaméra la. Mé bon. Eh, bon, ékout, sak nou sa fé la, hein, sé ke, ou koné in afèr, nou sa va lès azot in ti kou, hein, sirtou Gilou la, li sa fé in morso, in promié morso, i apèl in morso, na kanar dedan. Sé koi se morso la ? Sé La Polis Ti Kanar, ma fé sa avèk mon promié dé morso, moin la fé avèk Orage é avèk Kasia, Gérard Louis, alor. Bon, ma fé dé morso, ben, la avans amoin par Alain Ramanisum, la avans amoin si lo bout d'alé pli loin. Ben, apré, moin la fé troi lalbom, é la, bientô avèk Moustapha Badi la. Ben. Alor, lo morso ke sa fé pou nou, ke zot sa fé pou nou, zot dé la, dan in ti instan, hein, i apèl La Polis La Polis Ti Kanar. La Polis Ti Kanar. Sé pa in kozman kouyon, sa ? Non, lé pa in kozman kouyon, parske la polis i sirkil dan la vil, ben, amoin, konm ma di aou, é tro ékri, mi gingn pa, mé la pèsh kamaron, sa tang, mi gingn, ben, sa dan lé o, dan lé ba, partou, sa. Mé la polis sé partou, i trap aou dan lé o osi, hein. É lo ti kanar, kosa i vien fé la ? Ah ben, dan la bou, dan la mar. Ah bon ? Mé sé in ti kanar. La polis sé in ti kanar. Ah bon ? Li mèm la pli, mèm la bou, li vien mèm, li. Mé té koné ke la polis té in poulé, mé non, la fine avèk kanar. Ah, kanar, si, dan la bou, ben, kan la pli i tonm. Ah, dakor. Ben, li kanar, li, dan lo boi laba. Ouais. La pti poul la, oh. Kan lé sèk, lo tan lé bien, sé poulé. Kan la pli i tonm, sé kanar. Oui, sé kanar, voilà. Voilà. Kan lé sèk, sé poulé, kan la pli i tonm, sé kanar. Voilà. Aswar, sa dor in pé pli bonèr parske sa dor moin, anfin, in ti pé pli intélijan, ou koné, parske la, mintnan, mi fine aprann in bon afèr, moin, mintnan, parske mintnan, mi koné ke poul, sé la zourné, kanar, sé dan la pli. Kanar dan la pli, é dan la nuit, la nuit, si kanar i marsh, hein. Mé poul i marsh pa la nuit, kanar i marsh la nuit, hein. Ah bon ? Ah ben oui, kanar sa rod dolo, sa rod manzé la nuit, tout, koin, koin. Gilou, se morso la, ou la ékri sa, na pa mal de tan de sa. É na pa mal de tan, la, i fé kèk zané, kèk zané, sa, plis ke 20 an, ben. Plis de 20 an, se morso la. Oui, na plis ke 20 an. Hein, mé ou fé dé morso, konm i apèl dé morso, lé, hein, koman i di sa, hein, lé intanporèl. Anfin, ouais, ben, Lilou, li la pa konprann ankor. Intanporèl. Hein ? Oui. I vé dir ke li pé pas dé zané, dé zané, dé zané. Oui. Dan 20 an, ou shant ali ankor d'aktualité mèm. Oui, touzour d'aktualité, sa, ben, touzour i marsh bien koté Sin-Pièr laba. Si koté Sin-Pièr i marsh bien, Radio Corail, partou i marsh bien, sa. Ah, sur les radios actuellement. Oui, ben. Ouais, ouais, ouais. Eh, mé sa va, mé la, sa sort, moin. Lé bon ? Ah, ben, alé, oh, a in ti instan. Lé bon, mi vien in ti instan. Ben, lé bon, korèk. Lé bon ? Lé bon, pa de problèm. Lé bon, alor. Alé, à tout de suite. Alor, François, nou retrouv tout de suite apré, hein, lé bon ? Alé, à tout de suite. Mé la, la polis ti kanar, isi, i vien in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Mé la, la polis ti kanar, isi, i vien in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Mé la, la polis ti kanar, isi, i vien in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Mé la, la polis ti kanar, isi, i vien in pé partou. Dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la pli, dan la mar, dan la bou. Si zot i oi ali, pa bezoin anavoir pèr. Fé zot si zanti, éséy fé pa zot doulèr. Si zot i oi ali, pa bezoin an avoir pèr. Fé zot si zanti, éséy fé pa zot doulèr. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Bouzé ladan, Solo. Ayo mama, sa mèm sa. Alala, bouzé, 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 bouzé. Poz la min, mon dir, pozé, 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 pozé. Sa mèm sa. Séga, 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 séga. Ayo mama, bouzé ladan. Sa mèm sa. Ayo, koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan la pli, dan la ma, dan la pli, dan la ma, dan la pli, dan la ma, dan la bou. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan la pli, dan la ma, dan la pli, dan la ma, dan la pli, dan la ma, dan la bou. Moin, mi di azot marmay, mi di azot fé atansion. Fé atansion, fé atansion, motard débou. Kan zot la fine sou, alé pa roul partou. Si la trap aou, ti poura pa évit lo trou. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Bouzé ladan. Ayo mama, sa mèm sa. Poz la min, mon dir, pozé, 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 pozé. Ayo, wé, wé, wé. Séga, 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 séga sa. Bouzé ladan, mon dir, bouzé, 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 matant. Ayo, kas lé rin, kas lé rin ladan, bouzé. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan la pli, dan la ma, dan la pli, dan la ma, dan la pli, dan la ma, dan la bou. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan la pli, dan la ma, dan la pli, dan la ma, dan la pli, dan la ma, dan la bou. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Si zot i oi ali, pa bezoin an avoir pèr. Fé zot si zanti, éséy fé pa zot doulèr. Si zot i oi ali, pa bezoin an avoir pèr. Fé zot si zanti, éséy fé pa zot doulèr. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Koméla la polis i kanay, i sirkil in pé partou. Dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, dan lé o, dan lé ba, partou. Dan la pli, dan la ma, dan la bou. Dan lé o, dan lé ba, partou. Dan la pli, dan la ma, dan la bou. Dan lé o, dan lé ba, partou. Mèrsi pou zot tout. É in gro big up pou Kanal Austral. Ben, François, lé pré alor, parske la, ma la roni asiz in ti kou èk banna, ou la dépoz out gitar par dèrièr. Akoz ou néna in gitar noir, ou ? É, gitar la, mi di aou, mi zèr sèt mon sis zanfan, moin néna in kamarad koté moin, i apèl Lulu. É sa, se gitar la, ma gingn in kado, mi gard sa dan le kèr mèm, sa, sé in bon gitar. Mé mi gard sa, sé Lulu mèm, mon kamarad, la donn amoin sa. É pa Lulu gitar, in shantèr, in mizisien san gitar. Ben, i fo kroir ke sa shtang avèk, i pèy pa, in ? Ah, ben, i pèy pa mèm. Ah, ben, ouais, ouais, la proshèn foi, fé in not métié, métié la pèsh. Lé bon ? Lé bon, fol pa, oh. Lé bon, alor, OK. É an tou ka, Lulu, la, in, li na in partikilarité osi, li, in, sé ke Lulu, sé in bonom a gran kèr. Oui, gran kèr. Lulu, i donn tout zafèr, in, in, Lulu ? Ah, ben oui, moin, gran kèr. Oui, oui. In. Ouais, ouais, moin néna in ti afèr. Si moin néna in kamarad laba, na pa, mi pa mi donn ali, ben, mi rant nou konmsa, é sé bon ke, voilà, sé tou. É Lulu, la, mèm sak li la poin, li donn aou. Apré, li sa rodé apré. Oui. Pou ranboursé. Ah oui, ben la, mi, défoi, mi sa rod défoi in gèp, si ma trouv in boug, ma li anvi manz mon ti filet gèp, ben, mi donn azot. Alor, mi ésplik aou poukoi, in. Alor, Lulu, la, li di aou konmsa, ou anvi manz in gèp, ou di oui, ou bien sir ke sa pa anvi manz in pé gèp, in. Li di aou, lé bon, dakor, alor, in, mi amenn gèp pou ou, in. Mé li la poin gèp ankor, in. Apré, li sa rodé. Li sa rodé, ben. É ben, la, konmsa, i fo vréman li trouv. Si li trouv pa, koman ou fé ? Ah ben, li trouv pa, mé mi, par ti bout, laprémidi, la, Li va ashté grann sirfas. Non, non, li ashèt pa grann sirfas, mé sa, le lindi, si ma pa trouvé le mardi, mé kan ariv la fin de semèn, la fin de la semèn, moin na touzour mon ti kilo de gèp, la, ramasé. Voilà. Mé Lulu i abit Sin-Benoi, donk si zot i vé, i ariv ron-poin Sin-Benoi, i mont in ti pé pli o, épi i trouv Lulu laba, parske Lulu na touzour gèp ramasé dan son frizidèr. É lé inportan de savoir k'in boug isi La Rényon na gèp ramasé dan son frizidèr, hein. Moun na pa ladrès, pétèt banna i vni kanbriol son frizidèr, non ? Ali na gèp, amoin na tang. Ah, ou na tang ? Ah oui, sa i mank pa sa, tang. Dakor. Tang. Légal ou ilégal ? Ah, sa ilégal, sa. Ah bon ? Légal, lé dir. La polis ti kanay, bien. Ah, bah, nou va trouvé sinon. Mé bon, eh, bon, nou arèt kas in ti pé le kui, nou lé prèsk an intimité, donk nou pé tout dir anou la, hein ? Oui, ouais. Hein, nou pé dir anou tout zafèr la, hein ? Parske Lulu la, hein, ou koné in ot zafèr, oh ? Sa i lé. Lulu i fé zandouy. Té oui, par kont, zandouy, Lulu la, si, i done amoin gitar, mé zandouy, si, i done amoin tèt koshon fimé, i done amoin zandouy, sosis, sa, i done amoin tout sa. Lulu parèy mon frèr, mon fami, sa. Ah bon, parske Lulu, aou, kan ou la poin rien pou fé, ke ou fé pa la mizik, hein, é ou fé zandouy, ou fé boukané, hein, ou fé fromaz de tèt koshon, ou lé sharkitié. Oui, i fé tout sa la, li, bin. Bin, mi éséy fé, mé moin, pi konm avan, moin lavé la fors in pé, moin té in ti pé de problèm de santé, mintnan, i anpèsh amoin d'avans in ti pé plis, mé mi fé touzour in ti pé. Ah ouais. É ou fé rienk pou prop konsomasion ? Oui, oui, voilà, bah oui. É apré, pou konsomasion kamarad osi, parske, anfin, la semèn pasé osi, moin la gingn apèl amoin, moin vien trapé. Parske ou koné la kantité, bin, koman gingn 35 kilo, 35 kilo karkas, 35 kilo karkas, omoin kat, sink zandouy. Sa, moin, sa, le pot, sa, le pot dé pot. É ali i èm sa, li, hein. É ali i èm osi in ti pé fé, koman i di sa, konm la, i di konmsa, i flat in pé demoun. Ébin, Gilou, i èm flat demoun. Li la flat aou pou gagné ? Non, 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 pa fé. Sé moin la donn ali. Le kèr, le kèr, le kèr. Mé poukoi li lé parti flat la méri Bras-Panon laba, alor ? É koné sa, bann frèr. Mèm Gontier, i mont la kaz, sa. Sa, le mèr Bras-Panon, sa, lé gran dalon, sa. Mèm la, sa, i mont la kaz, le mèr, ma grandi Bras-Panon, moin. Pourtan, ou abit pa Bras-Panon ? Non, moin la grandi Bras-Panon. Ouais. Koté térin, la foi, Bras-Panon, moin zamé péyé. Kasav té vien péy pa ditou, moin, la foi, Bras-Panon. Sé pou sa ou la fé in morso i apèl Bras-Panon. Oui, é dan se morso-la, la, hein, si zot i ékout bien, parske zot va ékouté tout de suit, la, hein, le morso-la. Dan se morso-la, ma la zamé vi in moun i vant in komine konmsa. Vréman, zamé vi in moun i vant in komine konmsa, le mèr Bras-Panon, parske na in bout zané, la, na 17 an, li lé la, hein. Oui. Bin, pa rienk Bras-Panon, la, ma fé sa, mé ma fé pou Zironsèl osi, hein. Ouais. Ma la fé pou Zironsèl osi, hein. Fo pa oublié, Sint-Sizane osi, ma la fé, hein. Ouais, ma fé. La politik, ou i èm in ti pé sa ? Non, non, mé apré, moin, rienk la mizik, moin, la mizik. Mé pou fé in morso, zot na, ou atann in afèr pou gagné, koi ? Bin, ma pa gingn ziska la, pankor gingn rien. Mé alor, poukoi ou la fé ? Bin, le kèr lé konmsa, parèy, Lulu i donn, amoin osi mi donn. É pou moin, poukoi fé rien ? Bin, bientôt, ma fé pou Kanal Austral. Mé bon, alor, hein, mi atann sa, alor. Moin, mi sava, alor, mi lès azot shant le morso, hein. É mi di azot, ékout bien le morso, hein. Sa, sé in morso pou la komine Bras-Panon. Nou profit pou fé in ti koukou a mésyé Daniel Gontier, ki lé vni fé la kuizine isi dernièrman avèk nou osi. Alé, mi lès azot, hein, le morso i apèl Le 4 Bras-Panon. Le 4 Bras-Panon. É pou moin, sa va. Alé, sa i trap son gitar, sa va. Mé bon, alé, parti tout de suit. Dan le 4 de Bras-Panon, nou lé bien éré. Nana la pété partou, nou la gingn le kou. Dan le 4 de Bras-Panon, nou lé bien éré. Nana la pété partou, nou la gingn le kou. Viv Bras-Panon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pi méyèr Bras-Panon. Viv Bras-Panon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pi méyèr, solo ladan. Alala, sa mèm sa, shofé ladan, bouzé, li di pa tan bouzé. Sa mèm sa, séga. Viv Bras-Panon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pi méyèr Bras-Panon. Viv Bras-Panon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pi méyèr. Dé, troi foi par zour nou shant, dé, troi foi nou dans. Kan nou lé fatigé, nou pri nou mèm le pli for. Dé, troi foi par zour nou shant, dé, troi foi nou dans. Kan nou lé fatigé, nou pri nou mèm le pli for. Viv Bras-Panon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pi méyèr Bras-Panon. Viv Bras-Panon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien pi méyèr, solo ladan. Ay, sé la, alala, sa mèm sa. Kozé, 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 kozé. Viv pantalon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien ki méyèr, pran panon. Di pran panon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien ki méyèr. Si na dirèktèr, i kri, pèrd pa lapéti. Pou sa bien lé pèrdi, pan, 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 pi. Si na dirèktèr, i kri, pèrd pa lapéti. Pou sa bien lé pèrdi, pan, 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 pi. Viv pran panon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien ki méyèr, pran panon. Viv pran panon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien ki méyèr. Viv pran panon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien ki méyèr, pran panon. Viv pran panon, dan kanal nou va monté. Bann organizatèr lé bien ki méyèr, pran panon. Bann organizatèr lé bien ki méyèr, pran panon. Bann organizatèr lé bien ki méyèr. Mèrsi. Non, mé lé bon, lé bon, lé bon, pa bezoin, pa bezoin, pa bezoin eskizé, pa bezoin, pa bezoin, nou mèt pa sa dedan, non, hein, parske rakont pa zot kosa Lulu la parti fé tout de suite apré le morso laba, la, hein, konmsa, li sa téléfone mésyé Gontier. Di, non, pa bezoin alé téléfone mésyé Gontier, mésyé Daniel Gontier doi antrinn fé son afèr laba, lès alé, hein, mé par kont, li koné ankor le morso par kèr, li, non ? Hein ? Mésyé Daniel Gontier, li koné le morso par kèr, non ? Non, li koné pa sa, li koné pa, li la pankor antann sa, li. Ah, par kont, li di sa, se morso-la ? Mon kouzin, li koné, parske mon kouzin lé prézidan komité de foi Bras-Panon. É ali, li koné tousala, ouais, mé la proshèn foi nou vien la foi Bras-Panon, nou vien rant in ti pé gratui avèk ou. Ah, avèk moin, i rant gratui avèk moin. Moin, i rant pa. Bon, alor, hein, di, mi fé le kèr dèrièr. Oui, ma di ou fé la bas. Lé bon, ma fé la bas. Ben, ou fé la bas. Lé bon, lé bon, alor, hein. Alor, aou lé gitaris, ou lé basis, é ansuit ou lé batèr. Shantèr, klavié, polivalan dan la mizik. Ou fé tout, ou ? Tout, ben. Ah, hein. É rakont amoin in kou out zistoir ke la ariv aou. Parske la, pou pèrsone i ékout anou, nou rienk nou dé, ou apré Lulu a koté la. Mé Lulu, konm li na in shapo, li kouv tout son zorèy, li antann pa tro, pou linstan, hein. Pou linstan, hein. Rakont amoin in ti kou zistoir, kosa la ariv aou in zour, la rant lopital, ou la gingn in kou d'fizi. Bon, ben voilà, ben, moin la tir in morso, in uit tit avèk First Réunion, mi pé dir le non, First Réunion, Radio Grondin, é Julien Grondin. É moin la tir mon morso, ti vien sorti, ma fé in ti fèt la kaz, mé mon kouzin la jalouzi mon ti li, li la arivé, bon, li la bèz amoin in kou d'fizi, é ben, tout mon trip la shapé, ou konpran la. Ben, moin la rant lopital, ben, moin la rofé in morso, bientô i sort avèk Mustapha la. Sa, le morso Kou d'fizi, ah, ou la donn le tit sa, hein. Sé ou mèm la donn le tit la. Koman sa donn le tit ? Ah oui, kan la arèt la, kan la arèt la, ma shant sa, ou la di amoin koman ? Mé mi donn ali Kou d'fizi, ben, moin la mèt Kou d'fizi mèm. Mé bon, alor, ok, alor. Moin la arèt la mèm Kou d'fizi. Antretan, lé bon, fine kalm in ti pé, fine géri, tout lé bon. Té, amoin, moin lé bon, ben, pa tro lontan, ma di, moin la gingn in afèr dan la tèt, ma la pi gingn lévé, pourtan i boi pi. I boi pi ? Ah la, la komansé zordi, mé... Ah bon ? Ben, i boi pi. Erèzman, nou an prèsk intimité, la, pou pé moun pou ékout anou, hein. Ah, ben, banna i antann anou, pa grav, mé sa, i fé pou sa. Non, mé apré, moin oblizé di konmsa, si lavé in bonpé d'moun, hein. Avèk modérasion, ouais, si lavé in bonpé d'moun, nou té oblizé di ke labi d'alkol lé danzéré pou la santé, a konsomé avèk modérasion. Ah, mé konm nou lé an prèsk intimité, ah, fo pa boir bonpé, fo pa boir bonpé. Non, fo pa boir bonpé. Ah, fo pa boir bonpé, boir zis pou zis. Ouais, ouais, ouais. Si ou boir tro apré, ou koné. Lé bon. Ben, mé pèrd le nor, pèrd le sid, hein. Sirtou pou lèv gran matin, pou alé travay, apré kan ou fine boir bonpé, lé pa tro bon, parske Lulu sa fé anou in morso la pou finir dan in ti instan, é le morso i apèl Manèv Mason. Oui, Manèv Mason. Manèv Mason, par kont, sa sé in morso ke sé, moin néna in kopin ki la ékri sa pou moin. Sé Séid Gernon, dayèr, mi fé in ti koukou osi, parske sé li ki la donn amoin le morso, la di amoin, ben, anvoyé. Mé Lulu, ou la zamé été mason, ou ? Non, non, moin, non. É ou pé shant, ou té manèv mason alor ke zamé té mason ? Non, manèv mason, moin lété. Dan le tan lontan. Mason, moin lété pa. Non, moin lété manèv. Dakor. Alor, donk, é konm la, talèr pou lalkol, la, i fo ke mi di ke toute ressemblance à des personnes existant ou ayant existé ne serait que pure fiction. Konmsa, i fo mi di. Ben, ouais, ben. Non, parske ou té pa manèv mason, ou ? Ah, si, in ti pé, travay in ti pé manèv mason avan. Konbien d'ané ? Ben, dizon 5 a 6 an, a pé pré. Ah, dakor, alor, lé bon, alor. Donk, ou koné kosa i vé dir siman ? Oui, ben, déza, dan le ti séga, néna osi siman, konm siman, kan i sa travay le soir, voilà. É kan i ariv out kaz, ti kafrine, i shof in pé dolo pou lav out pipi bien, la. Alor, dan le morso, néna in afèr ma pa konpri, hein. Zot va ésplik amoin talèr. Parske dan le morso la, mèm, sé pou sa ma domann aou ke, ma di, sé pa ou la ékri morso la. Dan son morso, François, ou antann amoin la, dan son morso, koné kosa li di, li rant son kaz le soir kan li lé fatigé, ke li la fine bien travayé, parske li na son ti kafrine son kaz le soir, li lav son ti pié bien noir. In boug konmsa na lo pié noir ? Ah, bah oui, mé bien sir. Ah, kan lé sal ? Bah oui. Kan lé sal, lé noir mèm. Ah, dakor, sé bon. Sé bon. De tout fason, domoun i ékout pa, nou lé an prèsk intimité ansanm la, donk i pé pa ékouté, hein. É lo morso la, la fé sa, na konbien zané sa ? Ok, bah, kan li la ékri son morso, ma mi doi avoir in an, la, ma la rosorti morso, lé zamé sorti, pèrsone la pa shant sa. Voilà. Donk la, sé in éksklizivité pou nou sur Kanal Austral aswar. Moin matin mi lèv, mi sava komans mon zourné. Mon fanm i di amoin, oubli pa mon gana manzé. La pli bo tan, moin lé touzour si mon santié. Bann mason, sa mèm mon métié. Kan mi rant le soir, mon viguié lé plin la pousièr. Tout la zourné, lodèr siman sa mi réspir. Bann mason kan mèm lé pa bien péyé. Mon fanm lé fièr, moin lé pa somèr. Mon fanm, kan mi rant le soir, la li sof in pé dolo pou mi lav mon pié bien noir. La kaz, kan mi viv san traka, la fors moin lé la pou moin gingn in ti fon konmsa. Mon fanm, kan li rant le soir, la li sof in pé dolo pou mi lav mon pié bien noir. La kaz, kan mi viv san traka, la fors moin lé la pou moin gingn in ti fon konmsa. Donk, di mama. Donk, di. Le samdi soir, li di amoin, alon amizé. Donk, pou sa, rès lé pa tro loin, nou alé a pié. Nou va dansé dan lé pié, moin, na kras maloya. Mi di pa non, mi koné li èm sa. Tout la soiré, nou va dans dovan dèrièr. Mèm maloya, koné li dans ziska tèr. Ma fanm i di amoin, tout koné li èm mon manièr. Mon kèr lé klèr, mi dans avèk mon zézé. Mon fanm, kan li anvoy séga, avèk maloya, li fé roi dan sak li néna. Moin mèm, kan mi rant dan ta, moin ki pa ki sa, mi fé roi zot ki moin lé la. Mon fanm, kan li anvoy séga, avèk maloya, li fé roi zot sak li néna. Moin mèm, kan mi rant dan ta, moin ki pa ki sa, mi fé roi zot ki moin lé la. Zoli, la. La kaz, moin mi viv san traka. La kaz, moin néna pou moin gingn in ti fon konmsa. lémision k'ou nou lé an prèsk intimité, nou antann in ti pé kuiyèr marmit par dèrièr laba, in, nou antann in ti pé de fé dèrièr dosou marmit, in, parske se soir, kosa i manz, ou koné ? Eh, la, mi koné pa, i manz in roti kok, on diré, non ? Avèk in rougay, in zandouy. Zandouy. Zandouy kisa ? Zandouy Lulu. Ah, oui. Ben voilà, é konm François i di, sé pa parske nou manz dé zandouy se soir é ke nou lé parmi. Ah oui, nou lé pa parmi lé zandouy. Oui. Parske néna rienk bann boug konm François laba, bann yab la, i anploi sé mo konmsa, oui, anparmi. Ou koné ousa i vé dir anparmi ? Non, mé sa, mi koné pa. Sa pa, sé pou sa, parske nou abit pa La Chaloupe, nou. Ou koné anparmi ? Koman ? Anparmi. Non, non, non. Ah, nou osi, nou abit pa La Chaloupe, nou. Parske François i itiliz in mo toultan, kan néna bonpé d'moun la, i di, nou lé anparmi. Anparmi nou. Ben voilà, voilà. Voilà. Eh, é moin, mi sa kit le parmi, é mi sava lès azot fé zot morso Madame Masson, lé bon ? Lé bon. Épi nou profit pou dir orevoir banna. Ben, mi fé in gro big up si Kanal Austral é mi remèrsi Jean-Claude d'avoir invit amoin, Lulu, François, Coco, Marie, Hervé, é tout la bann, Richard, tout, alor. Ben, parske apré, i oubli, dan la tèt, i komans vièyi, 52 an, in. Bon, alor, ok. Mèrsi bien, Lulu. Mèrsi bokou osi. Oui, mèrsi. É mi sa di aou in afèr la. In ? Néna pérokè la kaz. Bien, mi pa va fé aou in big up Kanal Austral isi. Pérokè i fé in big up Kanal Austral. Oui, néna pérokè kaz. Ah oui, oui. Ben, lé bon. É Jean-Claude Coindin é tout son ékip, inpékab. Lé bon, in. Mi pas osi in ti mésaz, mi pé pas in ti mésaz. Oui, oui, pas. An fèt, nou néna in shien, lé a latelié laba, ousa néna le studio, i apèl Big Up. Ouais, parske néna Big Up dan la télé, in. Donk, nout shien i apèl Big Up. É demoun la volé sèt semèn. Donk, si in moun i retrouv Big Up, in, amenn pou nou, s'il te plaît. In, omoin, konmsa, na gingn refé ankor dot Big Up a la télé. Alèz. Lé bon ? Konmsa, lé korèk, amenn ali. Mé bon. Bon, nou lès azot alor. Nou retrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien entendu. Nou lété an prèsk, mé mi di bien an prèsk intimité avèk Lulu isi é avèk Gilou lot koté laba. É la, nou sava, pi nou retrouv la semèn proshèn, forséman, in, forséman, dan in nouvèl émision de Parole d'artiste. Alé, à bientôt.